None abantu baza nk'aha ayi bakagira ikimazi, urazi ko hari igihe usanga bahasiga nk'ibintu vyaca bitwara abantu. Iyo babisizeho, nka twebwe twarabacunga, bahavuye tugaca tuza tukayatora, tukayatwara. Atora makiga? Amafaranga Bayashira- bayashira mw'ibuye ngaho nyene. Ah, mw'ibuye. Eh, mw'ibuye aho. Bakaza bakicara. Bakicara, bakiyoga, harya bagiye guheza bagaca bagenda bakayasiga ngaho. Mugabo kandi nabone barageze igihe bamwe babihinyura. Bagiye bageze nk'hariya, agaca agaruka umwe muri bo, akaza akayatora, kuko babona yuko atari ibyo basenze nyene, nk'uko bavuga ngo ni bimazi, ngo ni bisendero. Barakuye baramenya ati ibya bwa bundi ni amazi ashushe, ni amazi akiza, mugasa amazi y'ibisendero boshiramwo ibintu vyo guterekera. Bagaca baza bagatora inoti, bagaca Bakayitora, bakayitwara. Inoti ku mufuko. Agaca yigira kubera aya mazi, ugaca urara uriye. Yego. Ashizeho nk'imiliyoni 3 canke ihene, ugashika Oya, kwiyubakira. Tanzania ari menshi cyane, mugabo uko yangana kose yari amafaranga. Ehe, amafaranga y'ico gihe yaragoye kandi yarazimvye cane gose. Murumva yuko hariho abakamishije rino riba rishushe. Murakomeye, muraho. Aha rero tugiye tubajana ahantu kure kure y'umusozi, ahantu hariya mubona hariya bo burya harya ntiho bari izahabu, ya mabuye y'agaciro bavuga. Ya urwo rusozi uwo rumenagura neza yosangayo kaore, cassitérite. Hello, aha turiko turabajana ahantu bita Kurusha, ahantu hari amashuha, amazi ashushe neza nka mu Rumonge. Wahora uvuye Bujumbura wiruka ugacomoka no mu Rumonge ugiye kuraba amashuha gusa, kandi uyasize aha iwacu haruguru gatonyi mw'isare, uri ngaha mu Ntahangwa, uduga gatonyi mw'isare, hama ugaca ukikama ku mutumba mushasha wa Rusha. Reka tubajane. Hello, come on, come on, ndakwereka ubwiza bw'Uburundi. Urateramisha n'ukuri, Tubiyage Media, ushikiriza ukuri, habu icubahiro, habu iteka. Tubiyage Media, uri umushinge w'igihugu ku mbuga ngurukana bumenyi, mu mahinguriro, mu birori. Tubiyage Media irahari hose, ituma twiyumvira idonido. Igisata ca ba rukerarugendo ni kimwe gishobora guteza imbere igihugu, imiryango, mbere n'amakomine. Uno musi rero tubashikana muri komine Isare, intara ya Bujumbura, neza na neza ku mutumba wa Rusha, aha muri zone Kibuye, ahari amazi aza ashushe bahita ku mashuha. Ayo mazi nayo akaba afise kahise. Mbega none ayo mazi yoteza imbere gute komine Isare, igihugu? Mbega hoba habuze iki kugira ngo hashikwe n'ingenzi neza? Kurikira kino kiganiro tugiye tugirane n'umukuru w'umutumba twahasanze. Mutibagiye kugira s'abonner, subscribe, kugira ngo ibi biganiro vyacu muriko murabikurikirana. Benshi turabona ko mubikurikirana mutari aba abonnés, maze muronke mumaze kuba aba abonnés, muronke ibiganiro vyoroshe kandi bibashika ku nyota, maze rero mwongere mubisangize n'abandi. Mu kanya tuca tuja ku muriri. Aho ngaho wanje ukanzanira akavinyu, nijya ujya ugorobeza ngaho munsi y'inzu ca ndabivamwo. Kavinyu. None niki ko nari namaze kugorora agahogo? Ifumbire yitwa Fertilita Green World ikozwe mu mazi isuvise kanovera. Ico ndagukundira unzanira bishasha, ariko mbwira akabirya kayo. Akabirya kayo warasizwe ahubwo. Iyi uyikoresheje wimbura inshuro zitatu z'ivyo wahora wimbura, kandi igakora ku biterwa vyose. Ehera abantu kugenda ntavyo kwikorera ngo ni imifuko, ugenda witwariye akagusa. Urakoze cyane, ariko mbwira aho wayikuye, mbwire yuditanyaragase kuyigura yimirije gutera. Ico si ikibazo. Ni iya mbere n'ukuri, turabyemera. Murakoze cyane kudukurikirana nuko twama tubabigenza mu biganiro twama ducishamwo ama publicité, kandi namwebwe mubishatse, uwo ari we wese muraza kubona nimero ngaho ushobora kubacishirizamwo kugira ngo tubandanye twigisha bene gihugu. Tuzoshike muri yamba na kazoza. Nari nababwiye rero, turi kumwe rero n'umukuru w'umutumba w'aha hantu. Umutumba ni Rusha. Nahasanze umukuru w'umutumba. Mwoshobora kutwidondora? Amazina nitwa Niyonzima Emmanuel. Niyonzima Emmanuel, umukuru w'umutumba wo ngaha anye, umutumba Rusha. Tubwire, amazi wewe wakuze uyabona canke nayiyadukije vuba? Aya mazi je nakuze ndayabona. Hama aya mazi harimo abantu benshi usanga baraza bavuye imihingo itandukanye baje kwiyoga aya mazi. Hama muvyo numva bavuga yuko abantu bagwaye ubumuga, ni ukuvuga baje kuhiyogera barahakirira. Mugabo gusa ikibazo nivyo numvise. Nivyo wumvise. Kandi mugano w'ubu abantu baracayahurumbira cyane. Hariho abantu baba bava ahandi hantu bakaza. N'abava mu gisagara ca Bujumbura baraza. Bakaza ngaha. Ngaha yego, abazungu barahaca, abirabure barahaca, n'ababosi bavuye mu gisagara ca Bujumbura. Hariho aho basiga imodoka hariya mw'ibarabara kuri Asirida, ni ukuvuga bakaduga bazisizeyo, hama bakongera bagasubira inyuma. Ni ukuvuga rero gusa ikibazo kihari uburyo bwo kugira ngo abantu bahashike. Ego, turabigarukako. Murumva yuko aya mazi ari kirumara, ni amazi ahurumbirwa na benshi, ingenzi zikaza kuharaba. Mugabo kandi mwibuke ikiganiro turimwo ni Tuyage, ibishobora kuduteza imbere. Murumva ko komini Isare iri ku buhiye, iri ku buhiye kubera ko mu byo gushobora guteza imbere ibiranga ndangakaranga n'iki cojamwo bishobora kwinjiriza amadovize komini Isare n'igihugu kigashobora gutera imbere. Murumva yuko abandi baza baciye kuri koleji, murabona haraduga ibarabara asida rikabandanya Mwira, Kirombwe, rikaduga Mucungwe no muri komini Isare hano kuri paruwase Rushubi, bigaserukira i Bugarama. Iryo barabara naryo ni ibarabara ryo kwa Birigi rya kera. Murumva yuko kandi iryo barabara ni ibarabara ryari mu minsi iheze ku mabarabara ashobora gukorwa na leta y'u Burundi, nk'uko Sebarundi yari yarabivumereye. Mugabo uno munsi ntitugaruka kuri iryo barabara, tuba dushaka kubereka yuko iryo barabara riri muri kahise. Mugabo kandi n'aya mazi ashobora kuzana impinduka muri komini Isare. None rero nyakubahwa umukuru w'umutumba, neza na neza utubwire ibyo uhora wumva kuri aya mazi. Hari abantu baza ngo bagakira. Tubwire neza wewe, neza na neza, aya mazi uravyemeza ko umaze kubona abantu baza ngaha? Tugire ku muriri. Ni ukuvuga ko abantu baraza ngaha, hama mu kuza kwabo ni ukuvuga barabwirana. Harimo bamwe baza mbere bakazana ibibido, bakayatwara mu bibido, kubera ko ngo bavuga yuko ngo aya mazi atera imigisha. Baravuga yuko aya mazi abafise ubumuga, ni ukuvuga butandukanye, bagwaye amavi, bakaza bakamara iminsi baza baraza biyoga. Mbere bamwe bagasaba n'indaro mu mihana ya ihegeye kugira ngo bahamare iminsi baza muri aya mazi. Muri make rero aya mazi ni amazi yamye ameze uko nyene, ashushe uko nyene. Ahubwo igitangaje ni uko muhaje mu gihe c'izuba. Ubundi ho iyo imvura igwa usanga n'umwoci ufumba. Ubushuhe nabwo ntiwari kuvuga wagumyeyo uhagaze yuko nyene. Reka je naryohe. Ni ukuvuga uba wamaze kuvamwo kubera ugushuha cyane. Uno munsi rero kubera hagize iminsi yaka izuba, urumva ntashushe nk'uko yategerezwa kuba ashushe, mugabo urumva yuko ataco abaye. None aya mazi aguma angana uku nyene canke aragwira akaba menshi? Aya mazi aguma angana uku nyene. Aya mazi ntiyigera acobekara, uku nyene uyabona niko aguma ameze. None nk'intambamyi abaza ngaha anye bahura nazo kugira ngo bashobore kuza ngaha anye neza byoroshe, eske barafise umutekano urahari urakwiye mbega bahashika vyoroshe? Ku bijanye Izihe ntambamyi muhura nazo kugira ngo aya mazi ahurumbirwe n'abantu benshi? Ku bijanye n'umutekano, umutekano urakwiye, haragendwa nk'uko ahandi hose hagendwa. Umutekano nta na kimwe. Mugabo gusa intambamyi ihari ni intambamyi yo gushika hano hantu. Kuhashika. Uvuye kuri Asirida, ni kuvuga n'amayira agoye, ni naco gituma n'ingenzi zitahahurumbira nk'uko zategerezwa kuba zihahurumbira. Mugabo nk'abenegihugu twari twagerageje kugira ngo dukore ibarabara rihashika, haca haba intambamyi zibiri. Ntambamye ya mbere yo kubura abahinga bo gupima neza ibarabara kugira ngo rihashike rimeze neza. Intambamye igira kabiri, uruzi tujabuka n'Intahangwa ni uruzi runini cyane rugoye, yaho ingufu z'abenegihugu zitoshobora gukora ikiraro, Bareke biyoga. zitoshobora gukora ikiraro gishobora kujabuka kugira ngo iryo barabara rishike ahantu hari ano mazi. Rero ikindi kigira gatatu ni ibikoresho byo kwimba iryo barabara kugira ngo rishike. Rumva nubwo hoba hataraje ikiraro, mugabo ryo rikaba ryashitse neza. Ivyo niyo ntambamye duhura nayo kuri iki kibazo c'aha hantu. Ego, bakunzi ba Tuyage Media, muriko muradukurikirana kuri mbuga ngurukanabumenyi, haba kuri YouTube, Facebook, Instagram, murumva ko tubazanira ibintu bimeze neza bishobora kubateza imbere. Murumva ko intambamyi natwe twazibonye: uraza n'akamoto ugashika ahantu, mugabo ukagenda n'amaguru. Hanyuma urabona ko aha hantu hatari bien aménagé canke hadatunganije neza. Tuba mu gihe hotunganywa, ibintu vyohinduka, ugasanga n'aba bantu bose bo ngaha hantu canke kuri uno mutumba urateye imbere kurusha n'ibisagara vya karuhariwe. Mbere ugasanga n'ingenzi zija mu bindi bihugu zishe zigira ngaha anye mu Burundi, muri komini Isare, zigashobora kuhafatira akayaga. Murumva ko n'amazi ashobora gukiza ngaha anye. Igihe twaza rero twasanze hariho amabenga abiri: hariho ibenga mpagazemwo, hariho n'irindi benga nabonye hariya, n'ayandi mazi aca ku ruhande nk'uko nabibabwiye. Mbega none abantu ko twabonye bariko bariyoga, kubera iki hari amabenga abiri? Kuvuga igituma hari amabenga abiri, hariho ibenga usanga ryiyogeramwo abadamu n'ibenga ryiyogeramwo abantu b'abashingantahe. Iri turimo ni iry'abahe? Iri ni iry'abashingantahe. Abashingantahe bada baraza ngaha Yego, wanashima bararyise n'izina ngo ni mu mazi y'abagabo. Aha ni mu mazi y'abagabo. Eh. Ha, mu Rumonge rero hari mu mazi y'abagore, aha naho ni mu mazi y'abagabo. Mugabo arya n'ay'abagore. Harya n'ay'abagore. Yego. Haha, nuko rero murabyumva ko ibintu bikomeye cyane. Mbega none ni igiki wosaba nka leta mvyeyi, leta nkozi, canke abantu bo muri komine Isare, muri make abarongozi, abadutwara, ni igiki wosabira ngaha hantu bohakorera? Ni igiki? Icyo twosaba nka leta na komine, kuko komine niyo iri hafi yacu, ni uko natwe boza bakatunganya neza kugira ngo ingenzi zihashike vyoroshe kandi zihashike ari ahantu hatunganijwe neza. Kuko uno munsi ingenzi nubwo zihaza, twebwe nk'abenegihugu bo ku mutumba wa Rusha nta nyungu tuhakura n'imwe, kandi na komine nta nyungu ihakura. Kubera iki? Urumva nabaza kuraba gusa, hama bahavuye bakagenda. Mugabo nk'ubu komine yo kigira ikibanza gitunganijwe neza, ni kuvuga inyungu zirashobora kuba mu benegihugu bahanyene, kandi n'igihugu kikahatorera akoyoko. Ati gute? Ni ukuvuga uno munsi bohatunganya neza, abazoza kuhiyoga bazohaza nk'ingenzi, hama bagire ababakontorora, bakamenya bati iyo bija hose ko waje hano ntuva hano hantu ataco hasize. Mugabo ubu bikimeze uku, uwuje arayavoma akayatwara, arayiyoga, hama akagenda, nta kintu na kimwe agenda asize hano hantu. Ego, murakoze cyane, tubashimire cyane kuri iyo ntererano mushoboye gutanga. Tubashimire namwe. Hambavu yanyu hariho uwundi mushinga ntahe muba mwagenda. Karibu mushinga ntahe, karibu ngaha. Ya, Ni meza cyane, nyakubahwa. Murakomeye? Yego, turibyura. N'akavubu. Yego cyane. Nawe uva kuri uwo mutumba nyene, uba ngaha? Neza cyane. Wakuriye ngaha nyene? Neza rwose. Uri mu bajejwe intwaro ngaha canke uri umwenegihugu asanzwe nka jewe? Ndi umunyagacimbiri. Uri umunyagatsimbiri. Wo kuri uwo mutumba mwiza mushasha wa Rusha. Ndakuravye mu myaka ufise, ndabona ko umenga ni myinshi, yoba ni nk'ingahe? Je ndafite imyaka 70, navutse 1953. 1953, nyuma 70. 72. Ego. None wowe aya mazi wahumye uyabona uku? Neza rwose, ba data bagifise amatungo twaragira hejuru y'uwo musozi. Imvura naho yakuba, tutazanye umutara wo kwifuka, twahungira muri aya mazi. Imvura ikagwa? Ikagwa twibereyeyo. Murumva aya mazi ko Ntiwatinya n'uruhomoka ruba? Oya. Aha hejuru muhatembeye, umusozi umeze nk'uwasevye. Hariho ubwatsi twabwita umuyange. Umuyange. Barawusakaza n'inzu. Kuko ubu urabona ni nk'ubugaragwa. Umuntu agiyeyo yaca yiryamirayo mu gipimo. Urumva n'izo nkurumva ko twaziragira muri hejuru y'aya mazi. Wumvise ibintu umukuru w'umutumba yavuze. Yego. Ni igiki wokongera ko wowe nka wowe? Ikintu nokongera ko novugwa uko burya iterambere turirengagiza riri iwacu, ariko twebwe abantu bato bato ntaho tubishoboye. Urumva nyakubahwa n'umukuru w'umutumba yakivuze ati abenegihugu turiko turagerageza kwimba akabarabara gashoboka gusa, nk'uko na mwebwe ba nyakubahwa mwaje n'akamoto, ntimwari guca kure hariya, mwari guca hafi y'aho hantu, ariko uburyo bwa twebwe bato bato dukora aho twihambije. Nk'uko umukuru w'umutumba yakivuze, twasaba komine ko yodufasha ikifasha na yene twebwe aha twoharonkera akazi nk'abahinga bazi guhingura ngaha bakubaka amabaraje y'ukogeramwo, twebwe ntitwobura n'umunsi tuhakura 1000 canke abana n'abuzukuru bakahakura 1000. Urumva aha turaharonkera inyungu na komine ikazoteba rero iharonkera inyungu. Twasaba rero aya mazi n'aya kera, urumva nk'imyaka jewe mfise, ba data ubwo baravutse bayasanga hameze uko, ariko ko Imana yari iduhezagiye bamenyesha amakuru mukaba mutugendeye, ndumva ko umuco uriko uraboneka ubu turiko turabivuga Reka uko. tubishyire ahabona. Hanyuma mfise imitahe baze bashiremwo, hanyuma abaronka akazi bakaronke, Neza gose. agafaranga kinjire, umuntu wese uronke ico ufungura, hanyuma umufuko nawe uronke amafaranga. Amafaranga. Murakoze cyane. Yego cyane. Hello, murabona yuko rero turise nk'abarangiza, murumva ko ahanini iki kibanza cyo kwinjiriza amadovize igihugu, cyo kwinjiriza abenegihugu, mukumva ko basabye ko coshobora gutunganywa neza n'amabarabara akahashika. Mwari mubizi none? Mugize ico mubaza mwandike muri commentaire hajya hasi, mwandike mukadirisha muri commentaire, mushika ikindi ari ahandi muzi hari itunga nk'iri, mutwandikire kuri izo nimero dutanga ngaho onye, tukaba tuje turi turaheza. Ntibagiye kudusukurikira, kugira s'abonner, subscribe, j'aime, partage, kugira ngo ubu butumwa buzoshikire bose, maze iki kibanza twumve mu minsi iri imbere cyateye imbere, twumve abenegihugu bo ngaha bateye imbere, kuko iri ni itunga kama. Turabasezere rero, mugumane nacu, mugira s'abonner, subscribe, mwongera muduterera ivyiyumviro. Naho ubutaha n'agahwana. Tubiyage Media, ruremesha miryango, komera, ramba, tsimbatara, amahoro kuri twese, muteramishi.